الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله كتب الإحسان على كل شيء صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Ürmetli musulmanlar! Er bir musulmannıñ imanı tekmil olması içün yapqan hayırlı amelleri savap ketirmesi içün ihsan vasıfına saip olması, muhsin bir kişi olması kerek. İhsan, yapqan işini güzel yapmaq demektir. Muhsin ise işini güzel yapqan kişi demektir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, Baqara suresi 112-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Aksine, kim muhsin olaraq yüzüni Allahqa çevirse, yani Allahqa teslim olsa, onıñ eciri, şek-şübesiz, Rabbı qatındadır. Öyleleri içün asla qorqu yoqtur, olar asla ve asla kederlenmezler. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise bir hadis-i şerifinde ihsan aqqında böyle buyurğanlar, Allah er şeyniñ eñ güzel şekilde yapılmasını emir etti. Hazreti Ali radıyallahu anh ise insanlar işlerini ihsan ile yapmasına köre qıymet qazanırlar dep buyurğanlar. Sayğılı dindaşlar! İhsannıñ başı ibadette ihlâsqa sarılmaqtır. Yalıñız Allahqa ibadet etmek ve yalıñız Ondan yardım tilemek. İhsan aynı zamanda güzel ahlâqqa saip olmaq, doğruluq ve namuslılıqtan ayırılmamaq, Rabbimiz yapqan er mahlüqqa eyilik yapmaqtır. İhsan, mü'miniñ zenaatı eñ güzel şekilde yapmasını, işiniñ aqqını bermesini, vazifesine sadaqatnen bağlı qalması demektir. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed aleyhisselâtu vesselâm meşur Cibril hadisi şerifinde böyle buyurğanlar, İhsan, Allahnı körgeniñ kibi, Oña qullıq etmendir. Sen Allahnı körmesen de, O seni er yerde ve er alınınen mutlaqa köre ve közetley. Hadis-i şerifte ifade etilgeni kibi, İhsan, yalıñız Allahqa qul olmaq. Er an sanki Allahnı köresiñ, O da seni köre degen şuurunen yaşamaqtır. Bunıñ yanında ihsan, yapqan işimizni, yapqan ibadetimizni, yapqan tevbemizni, yapqan duamıznı, Sanki menim soñ ibadetim, soñ tövbem, soñ duam, soñ sadaqam şeklinde yapmaqtır. Çünki bir saniye soñ. Er birimizniñ alınen ne olacağını Allahtan başqa iç kimse bilmemektedir. Ve sevgili Peyğamberimiz Muhammed aleyhisselâtu vesselâm da ibadetlerinde, amellerinde, insanlar arasındaki munasebetlerde, yani ayatınen alâqalı er şeyde sanki bu soñ kere yaşanılacaq, soñ kere yapılacaq şeklinde aqqını bererek ihlâsnen, Allah er yerde ve meni körmekte bu şuurnen yapmağa tırışqan ve bizge bu şekilde yapmamıznı tevsiye etken edi. İhsan şuurunen yaşağan mümin namazını özüne mirac eter. Zekâtınen qazançını maneviy kirlerden arındırır, malını bereketlendirir, qardaşlığını pekitir, orazasınen özüni yamanlıqlardan qorçalar, bedenini ve ruhunı şifağa eriştirir. İhsan şuurına sarılğan mümin nezaket saibidir. Kimseni incıtmaz, işançlıdır, emanetke hıyanetlik etmez, qul ve devlet malına elini uzatmaz, taqva saibidir, yalan ve iftira, ğıybet ve öşekke, kin ve asetke ayatında asıl da yer bermez. Aziz müslümanlar! Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, Hadid suresi dördünci ayet-i kerimede böyle buyura, Ne yerde olsañız, Allah siznen beraberdir. Allah yapqanlarıñıznı köre. Ebet, ihsan saibi olmaq, halq içinde Allahnen beraber olmaqtır. Mesüliyetli ana-baba, fedakâr ömür arqadaşı, hayırlı evlât, eyi qomşu olmaqtır. Aqrabanı közetmek, mazlumğa yardım qolunı uzatmaq, yetimge yardım etmek, başını ohşamaqtır. İhsan saibi olmaq, huzurnıñ ve qardaşlıqnıñ kefaletidir. Er kesniñ canını, malını ve şerefini toqunılmaz bilmek, zorbalıqqa asıl da meyil etmemektir. İhsan saibi olmaq, ticarette kimseni aldatmamaq, insanlarnıñ muhtac olğanları mallarnı fiyatlarını arttırmaq içün saqlamamaq, qara bazarcılıq yapmamaqtır. Bir malnı insafsızca, vicdansızca qıymetinden ziyadesine sataraq ya da kirağa bererek insanları zararğa oğratmamaqtır. Fırsatçılıq yapmamaqtır. Rızqnı elâlından qazanıp, elâl olğanına masraf etmektir. Muhterem müminler! Ali İmran suresi 133-nci ayet-i kerimesinde buyurılğanı kibi, Rabbıñıznıñ bağışlavına ve taqva saipleri içün azırlanğan, kenişligi kökler ve yer qadar olğan cennetke aşıqıñız, Allahnıñ emrine uyayıq. Rabbimiz bizge lütuf etken nimetlernen muhtac insanlarnen, din qardaşlarımıznen paylaşmağa devam eteyik. Rabbimizniñ mağfiretine erişmek içün er daim afu yolunı tutayıq. Qulluqnıñ zirvesi olğan ihsan añlayışınen dünyamıznı güzelleştirip, ahiretimizni qazanayıq. Alâ inne ahsenel kelâmi ve ableğen nizâm, kelâmullâhil malikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu teâlâ ve tebâreke fil kelâm, ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, İnned-dîne indellâhil İslâm. الحمد لله حمدا كاملا والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف سفيه وقال عز وجل من قائلا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Şübesiz Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı, soy-sopqa yardım etmekni emir ete. Çirkin işlerni, yamanlıqnı ve adden aşmaqnı yasaq ete.